Кинотеатр «Родина» раздӕр цы бынаты уыд, уый рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абон ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Бӕстыхай бирӕ рӕстӕг уыд хицӕн адӕймӕгты къухты. Республикӕйы бӕрны фӕстӕмӕ куы бацыд, уӕд ӕй сфӕнд кодтой Гӕздӕнты Булаты оркестрӕн раттын. Бирӕ ӕзты дӕргъы оркестры музыканттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыд. Ныр сын фӕзынд райдзаст концертон зал. Кадджын мадзалы уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ног азы агъоммӕ Гӕздӕнты Булаты оркестрӕн фӕзынд хӕдзар. Сабырдзинады проспектыл раздӕр кинотеатр «Родина-йы» бынаты. Абонӕй рацарӕзты фӕстӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Ӕхсызгон хъуыддаджы фӕдыл оркестрӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бирӕ рӕстӕг бӕстыхай уыд хицӕн адӕймӕгты къухты. Республикӕйы исбонад ногӕй куы сси, уӕд ӕй уынаффӕ рахастой оркестрӕн раттын. Булат йӕ рагон ӕстерынмӕ архайы нӕ националон аивад хуыздӕр кӕнын ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕнын ӕмӕ дзы тынг ӕфсӕрмы кодтон. Уый тыххӕй мӕ цы уавӕрты уыдис йӕ оркестримӕ, уыцы уавӕртӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ нӕ уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы уавӕртӕ дӕр ис Булатмӕ йӕ куысты къордӕн, цӕмӕй ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕной нӕ культурӕ, нӕ аивад, йӕ уымӕ. Афӕдзы дӕргъы бӕстыхайы цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн фӕрӕзтӕ сӕмбырд кодтой республикӕйы амалхъом адӕмы руаджы. Ныртӕккӕ дзы ис гримеркӕ, дзаумӕттӕ ивынӕн хицӕн уат, цалдӕр кабинеты ӕмӕ райдзаст концертон зал. Абон йӕ сценӕйы фыццаг хатт айхъуысыдысты оркестры музыкӕйы зӕлтӕ. Оркестрӕн хъӕздыг истори ис, фӕзынд 1943 азы. Уӕд уыд радиойы оркестр. Фӕндзай дыккӕгӕм азы йӕ сӕхгӕдтой. Стӕй цалдӕр азы фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта. Уӕдӕй абонмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы рӕзтмӕ хӕссы стыр ӕвӕрӕн. Къуылымпытимӕ арӕх ӕмбӕлыди оркестр. Абон дзы ис 33 музыканты. Оркестрӕн йӕ репертуар бирӕвӕрсыг у. Ис дзы куыд классикон, афтӕ ирон уацмыстӕ дӕр. Фидарӕй сӕ уырны, ног уавӕрты ӕрмӕстдӕр хъӕздыг кӕй кӕндзӕни сӕ репертуар, уый. Цигантӕ куыд рахау-бахау кодтой, афтӕ кодтам. Радиойы куы аныхъуырдтой, радиойы Федоермӕ, ам концерттӕ дӕттӕн, именно нӕ тӕккӕ фындзы бын сельхозинститут. Фӕсивӕд ирон музыкӕйӕн дисуалын барынц. Мӕнӕ фонограммӕтӕ не здухынц хъазты дӕр, бӕрӕгбӕтты дӕр. Иууылдӕр композитортӕ нӕм сты. Фӕлӕ мӕн фӕнды Уӕрӕсейы адӕмон инструментты оркестр, уый кусы уырыссаг музыкӕйыл. Ам та мах та цӕмӕн хъуамӕ кусӕм? Нӕхи аивад хъуамӕ исӕм хӕрдмӕ ӕмӕ йол кусын, ӕз дзурӕг дӕр йоуыл дӕн. Ис ма оркестры райхалинаг фарстатӕ дӕр. Кӕмдӕр инструменттӕ нӕ фаг кӕны, кӕм та сценикон уӕлӕдарӕс. Ӕнӕмӕнг сын дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕни республикӕйы хицауад, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдта Битарты Вячеслав. Фидӕнмӕ дӕр Гӕздӕнты Булатмӕ стыр пълӕнттӕ ис, цӕттӕ кӕны сывӕллӕттӕн уацмыстӕ. Фӕнды йӕ Ирыстоны сабиты нӕ национ культурӕмӕ ӕмхицдӕр кӕнын. Ӕмӕ йӕ къухы кӕй бафтдзӕни, уый нӕ фидарӕй уырны. Хуасауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.